Byenveni pour nou topik konversasyon aprezan pour sa Merkredi le 17 Avril 2019. Tou resaman, byen, i annan en pe letan soule nou pe tann koz lo sa progranm Valer pour mwan, Valer pour nou tou. E sa lannen osi, sa progranm i kontinyen e kat valer, sa i valer respe, patriyotik, responsabilite e konpasyon. E ozordi, sa i topik ki nou pou aborde dan nou progranm pour ozordi. Dan Bonzour Sesel, mon annan avek mwan Madanm Beryl Dodin, ki enn bann manm lo sa komite Valer pour mwan, Valer pour nou tou, e osi Madanm Marina Jacques, ki osi en manm e osi en reprezantan Minister Ledikasyon ki lo sa komite Valer pour mwan, Valer pour nou tou. Bonzour, konman zot sa va? Byen, mersi. Bonzour, ase byen, mersi. Pour nou konmanse, le de madanm, byensir, mon byen kontan ganny zot ozordi pour nou, e osi lefet ki nou dan bann moman sen, mon krwar nou met en pti pe pli pas bann valer enportan la, spirityel osi avek bann oditer, bann dimoun ki pe swiv nou, telespektater. Beryl, mon pou konmans avek ou. I annan en pe letan ki nou pe tann koz sa progranm Valer pour mwan, Valer pour nou tou. Mon mazinen, petet mon mazinen apepre 3 an, 4 an pase. Depi ler sa progranm i la, ki zot in akonpli atraver li? Wi, sa progranm Valer pour mwan, Valer pour nou tou, i annan apepre 5 an depi ler i ganny enplimante. E in ganny fer par bann diferan dimoun li menm. Parey letan nou pe get valer, in ganny enplimante parey, par egzanp, par NCC, ledikasyon, konmsi i ti'n ganny fer avan. Ler sa progranm in ganny met an plas, se pour ranforsi sa ki sa bann lezot lorganizasyon e endividi ti pe fer. E mon pou dir, parey in vin en lafors li menm, in ganny enplimante dan bann lekol, dan lafanmir, e se sa ki ozordi nou pe kontinyen ranforsi pour met sa progranm e en komite in ganny mete ansanm pour nou kapab ede ranforsi valer dan tou dimoun. Me i annan rezilta dan bann progranm ki zot in fer? Mon pou dir wi, i annan bokou rezilta, me i annan ankor pour nou fer, pour nou kapab ranforsi valer li menm. Me ki mannyer ou evalye, dizon? Nou evalye par bann travay ki nou'n fer, par egzanp, bann diferan vizit ki nou'n fer kot bann dimoun. Meton si nou pran valer konpasyon li menm. Parey lannen pase, ti annan bann dimoun ki ti'n perdi zot pros, i annan bann fanmir ki ti tousel, petet i annan ki malad. So, Desanm nou ti al vizit zot. Letan bann zenn i al laba, ou pou war apre, letan nou asize, nou diskite, ou pou war sa diferans ki'n fer dan zot. Petet parey letan ou annan konpasyon, se sa lekout li menm, letan ou pe ekout sa dimoun li menm ki malad, sa konversasyon ki pe ganny pase, e i fer en transformasyon dan zot pour zot kapab annan sa respe li menm pour sa dimoun, e anmenmtan sa lanmour. Parey nou dir, konpasyon se soufer, rekonnet soufrans sa dimoun li menm, e fer en diferans dan son lavi, se par lazwa, en sourir, bon, koumsa. Miss Marina Jacques, osi ou'n vin en manm lo sa komite Valer pour mwan, Valer pour nou tou, lo kote ledikasyon. Ki bor nou ete an se ki konsern sa progranm oubyen sa bann valer? Anefe, Barbara, nou kapab dir, dan lekol deza, i annan bokou striktir ki deza an plas, ki pou ede, si ou le, promouvwar en pti pe nosyon lo sa bann valer, e petet osi tou ranforsi en pti pe sa bann valer. Par egzanp, dan lekol, nou deza annan nou striktir pastoral, nou annan sa ki nou apel behavior policy, kot tou dimoun i sipoze, si ou le, angaze pour zot kapab enplimant sa polisi ki sipoze pe fer en diferans, si ou le, dan lavi lekol pour ki laprantisaz i kapab pran plas. Apard sa, nou osi annan nou progranm PSCE ki nou fek, si ou le, evalye, e si ou le, kapab anmenn bann mosyon ou bann topik ki pou fer diferans avek sa kalite zenerasyon ki nou pe viv avek konmela. E la ankor, nou'n ganny nou bann diferan partner ki nou krwar zot annan en rol mazer pour zot zwe dan anmenn zot input dan sa progranm pour kapab fer en diferans. Me mon osi kapab dir petet apard sa osi, i annan lezot keksoz, par egzanp, bann klib ki annan dan lekol, ki ou le, sa bann klib osi kapab pe anmenn sa bann valer. Me selman pour mwan, mon lopinyon personnel, mon pou dir sa valer, bann valer, nenport ki valer, i sipoze pe ganny promote dan delivrans nou bann leson dan lekol. Akoz nou pa pe kapab get nou leson zis sa laspe progranm ki nou pe delivre. Nou bezwen kapab siport li avek en striktir curriculum pastoral, par egzanp, nou kapab dir. Par egzanp, letan en ansenyan i pe delivre son leson, i osi pe kapab, ansanm, edik manrmay lenportans respe. Kan mannyer nou respe letan mon pe koze, ou ekoute, kan mannyer ou kominike letan ou dan group avek ou bann lezot koleg, e osi ki mannyer ou bezwen vin laklas boner, vin lekol boner, kot ou laparans, si ou le, ou lafason ki ou'n sanze, i an akordans avek regilasyon lekol. E ler ou vin lekol, ou annan ou bann bezwen de baz, par egzanp, ou kreyon, ou lareg. E pour mwan, tousala i bann valer kot tou dimoun dan lekol, nou pa pou kapab dir, pour dir, kot pou promouvwar valer dan lekol, i annan pour fer avek sa PSE teacher, ou sinon i annan pour fer avek head teacher, tou dimoun, depi son cleaner, depi son paran ki pe vin lekol. Par egzanp, kot en paran ki pe vin lekol, kot i pe vini, i pe servi bann langaz ki pa apropriye, son fason abiye i pa apropriye, nou pe anvoy en vilen mesaz avek sa bann zanfan, akoz la nou dan en lenstitisyon ledikasyon kot mon krwar i osi enn sa landrwa kot valer i bezwen ganny enstile e bezwen ganny promote. Be Madanm Jacques, si ou le, letan nou pou, si dizon mon pou koz mwan avek ou menm, ou pran letan ki ou ti lekol, bann lepok kolez, nou ti napa sa bann progranm valer, respe, patriyotik, responsabilite. Bann zanfan, bann paran ti konnen pour dir sa i konmans dan lakour. So nou pa ti bezwen annan progranm spesyal pour montre dimoun ki mannyer pour respe lezot, mannyer ou bezwen vin en dimoun responsab. Lefet ki nou pe bezwen met sa bann progranm konmela, eski montre pour dir nou sosyete in fini derive, nou annan fason pour nou retournen? Senpleman pour dir, i annan diferan fakter, si ou le, ki relye avek nesesite pour kapab anmenn sa bann progranm. Nou dir syek i sanze, pei i devlope, dimoun i devlope, lafason ki lontan nou pa ti ganny ekspoze avek lemonn pour nou al dan pei, pour nou kapab, si ou le, kopi bann serten konportman ki bann lezot pei, si ou le, i pe adopte, i pe viv. Me si nou pou konpar avek lepase, personnelman nou pou dir, nou bann paran, zot pa ti edike. Ler nou pe dir zot pa ti edike, zot pa ti al dan lekol pour zot annan bann nivo akademik avanse, pour annan bann diplonm, diploma, masters e tou sa. Me nou paran ti annan sa ki nou a pe dir lareg dan lakour. Lareg dan lakour. E personnelman ankor, si nou anvi war en diferans dan lekol, i bezwen konmans dan lakour. Par lafason ki dan lakour pe viv, si ou le, lafason ki paran i koze ek zanfan, lafason ki paran i koze ant lezot manm dan fanmir, zanfan i ganny enfliyanse. E zot krwar i en norm ki normal. Akoz ou konman mon paran, ou devret pe edik mwan, mon war ou pe demonstre, ou demontre sa bann tel kalite konportman, sa bann konportman i ganny aksepte dan lakour, i ganny aksepte dan mon pti kominote kot mon pe viv, lafason ki mon vwazen pe viv, lafason ki bann dimoun ki pe pase, zot pe fer. E zanfan i kopi, zanfan i kopi. Dabor ki letan zot retourn dan lekol, zot anmenn serten sa bann kalite konportman kot lekol, e la ki fer kot bokou ansenyan, si ou le, e management lekol, zot vwar zot pe pran bokou letan, olye met lanfaz lo laprantisaz, zot bezwen war zot pe pran ka avek sa bann konsern, ekout paran, fer konferans, apel paran kot lekol, tir zanfan dan laklas, koz ek zot. Mon krwar nou bezwen, parey nou dir, i pran en vilaz antye pour kapab edik sa bann zanfan. Mon krwar sa bann sanzman i pe vini avek lafason ki an zeneral nou bann dimoun i pe viv, e zanfan osi pe viv en pti pe dan sa monn parey. Be Beryl, si ou le, fas avek sa ki Madanm Jacques in fer resorti, eski i pa montre pour dir nou pe mal target nou progranm, dizon, akfer nou pou bezwen al dan lekol, kot zanfan in fini pe mal ganny striktire, kan dan sitiasyon, si ou le, reel, nou merit pe konmans kot paran dan lakour. Nou pa pe mal target nou progranm la? Non, sa progranm li menm i target tou. Se sa, nou annan en komite ki nou annan paran lo la, nou annan CEPS, konmsi mon pa pou nonm tou, parey nou annan NCC, nou annan Minister Ledikasyon. Me sa progranm li menm son lobzektif se target tou dimoun. Target spesyal i pour bann zenn ek zanfan, akoz parey nou konnen valer i ganny ranforsi li menm dan lakour. So nou annan bann sesyon kot nou fer avek paran li menm. Parfwa nou met paran avek sa zenn, parey lo kote kominikasyon, lo kote respe, lo kote responsabilite. I annan bann sesyon kot nou met bann trwazyenm az. Parey nou konnen nou bann dimoun aze, zot deza ris avek bokou valer. So nou bridge the gap kot zot vini, zot rakont bann zenn en pti pe dan lepase, konman en zanfan, ki mannyer zot ti respe zot paran, ki mannyer zot ti met responsabilite kot lekol, dan lakour. So nou, i tou dimoun. Dan bann landrwa travay, parey lo komite li menm, nou annan bann dimoun kot parey la, mersi Madanm Marina Jacques pour vin lo sa komite. Nou annan kote lafanmir, parey mon'n dir avan, NCC, lo kote spirityalite, tou larelizyon, Lafors Defans li menm, i en landrwa kot i annan bokou bann zonm li menm. SBC i enn nou partner, parey la, nou dir zot mersi ki zot in envit nou ozordi. Minister Lanplwa, CARE, i en lorganizasyon osi ki met rezilyans bann zanfan, i annan sa lanmour, sa respe, sa responsabilite, CEPS, zenn li menm, bann zenn zot osi, zot en lafors pour nou. Minister Gouvernman Lokal, lo kote trwazyenm az, zot vreman aktiv. Lo kote prizon, parey nou konnen, prizon osi, nou annan bann dimoun laba, parey ki'n ganny kondannen, me zot pa'n kondann zot lavi antye, me nou la pour ed zot ranforsi bann valer dan zot, Minister Lasante, apre Everlasting Love. Konmsi sa komite li menm i bann key partners pour nou kapab travay ansanm, networking. Par egzanp, mwan dan lekol, mon bezwen ledikasyon osi parfwa, zot vin kot nou petet pour fer bann sesyon avek nou bann zenn. So nou la konman en komite pour ranforsi sa progranm Valer pour mwan, valer pour nou tou. Mon konpran ou annan trwa bann komite, sa bann dimoun ki reprezant sa bann lorganizasyon. Me bokou dimoun pou dakor ki souvandfwa sa dimoun ki pli bezwen led li, sa paran ki pli bezwen led, ki pa li menm li ki servi langaz obsen, li menm li ki pou fimen, li menm li ki pou bwar, li menm li ki pou dan prostitisyon. I pa pe ganny target spesifik, konmsi pe ganny sa latansyon pour li sanz son fason e ed son zanfan grandi dan en fason pozitiv. Eski i annan en progranm ki nou pral zis kot sa bann dimoun ki byen bezwen sa latansyon? Bann paran parey ki petet head teacher pe rod zot ki pa zanmen vini. La kot nou al door to door la. Bann paran koumsa, nou pa ziz zot, me selman zot bezwen en latansyon spesyal. Zot bezwen gidans. Wi, wi. Kot nou al kot zot lakour, nou fer bann vizit kot lakour. E sa nou prepar bann zenn osi, nou annan nou bann dimoun trwazyenm az, kot nou al kot sa lakour pour nou kapab, parey nou dir, pa zis enkilte sa valer, me letan zot war ou vin kot zot li menm, i war pour dir ou anvi ed li. So, laplipar ditan kot nou'n ale, nou pa'n ganny, parey nou dir sa, nou pa'n ganny sa lefe negativ, me zot in welcome nou. Wi. Miss Jacques, si ou le, mon vin ankor lo kote konportman nou bann zanfan, en. Tanzantan nou vwar, mon krwar la menm i annan en video ki pe sirkile, de zanfan lekol, si ou le dan bann aksyon en pti pe endesan. Nou vwar tanzantan lo rezo sosyal, bann aksyon endesan, bann move konportman, lager, tou sa ki bann zanfan i fer. Konmsi ki mannyer Minister Ledikasyon, petet zot, ki zot resanti? Kote zot santi petet nou bezwen adrese a sak fwa ki annan bann move keksoz ki pe sorti? Mon krwar, Barbara, si ou le lekol, i parey en dezyenm lakour pour sa bann zanfan. E Minister Ledikasyon, si ou le, se zot ki lead bann lekol. Mon krwar parey nenport ki lakour, parey tou lorganizasyon, mon krwar lasosyete, nou pa zis kondannen, me selman nou vwar li en bann sitiasyon ki en pti pe regretab, si ou le, sagrinan, parey ou'n servi sa term, endesan. Kot nou kondann, nou kondann sa bann konportman, definitivman nou kondannen, me selman annan de ler osi ou bezwen regarde. ou bezwen al en pti pe o profon. Si i annan sa bann zanfan ki Minister Ledikasyon i idantifye zot byen, si i annan bann keksoz ki an deor lekol, la nou pa pou kapab zis dir Minister Ledikasyon ki pou kapab adres sa bann konsern. Nou bezwen get en pti pe lekel paran sa bann zanfan, ki lalwa i dir dan bann konportman parey, ki rol bann diferan lazans i annan pou fer ladan. E souvandfwa nou pou vwar sa bann zanfan ki pou annan en tel bann kalite konportman, i pa neseserman bann zanfan ki petet ki'n ganny mal elve, mal brought up dan zot fanmir, si ou le. Par kont, i annan ki wi, me ankor, i montre nou ki mannyer nou bann zanfan i enkilke bann valer, si ou le, par egzanp, parey nou dir bann life skills, ki bann desizyon ki zot pran, ki bann bon kalite desizyon, ki mannyer nou kapab reziste bann move konportman, ki mannyer nou kapab dir non. Akoz ler nou pe koz lo sa video, i en konportman, ou annan nou santiman, nou annan nou lemosyon, me ki mannyer nou deal avek sa bann santiman, avek lemosyon? Si ou annan en boyfriend, en boyfriend i pe mank respe pour ou, ki mannyer ou kapab assertive enough pour ou dir li, be non. Akoz ler ou pe assertive, i pa neseserman, ler nou pe dir assertive, nou pe dir, nou kapab dir en dimoun dan en fason ki ou pa pe ofans li, pour mwan dir ou, be non, nou de zanmi, nou boyfriend, girlfriend, me selman nou bezwen annan respe pour kanmarad, sa konportman sa landrwa i pa apropriye, mon bezwen annan respe pour mon lekor mwan. So sa i en pti pe parey nou pe dir, en bann keksoz ki i bezwen nou kominote antye pour fer sa zanfan konpran. Ler nou pe get par egzanp lager, nou zanfan i mank serten, parey nou dir, ki mannyer nou cope, ki mannyer nou deal ek en sitiasyon. En zanfan in vini, in bat ou, in pous ou, ki ou fer avek? So sa i en bann keksoz ki nou pe war, nou bezwen donn nou bann zanfan, donn zot, empower zot ek bann konpetans, kapasite pour zot kapab defann zot lekor, protez zot lekor. Nou pa kapab zis nou annan en bagar, nou lager. Non, nou annan striktir an plas dan lekol, nou annan nou paran, e bann lezot zanfan ki la, nou devret, konman bann koleg, si ou le, pa aksepte sa bann kalite konportman. Akoz souvandfwa nou vwar, i annan ki pe filmen, i annan ki pe bat lanmen, i annan ki pe fer sa lager, pous kanmarad lo lot. Be tousala nou bezwen dir avek nou bann zanfan, i pa ede pour nou kapab ganny en sosyete ki healthy, en sosyete ki bon. Akoz zot menm zot sa bann zanfan, souvandfwa zot adolesan, zot en bann zenn adilt, e souvan zot pou vin bann paran. Eski sa bann konportman ki zot, zot pe ganny ekspoze avek, zot pe viv avek, i en bann kalite konportman ki nou pou anvi enstil dan nou bann fitir zenerasyon, dan nou bann fitir zanfan? So nou pe dir, nou pa kapab zis kondann sa bann zanfan, me selman nou bezwen kapab adres dan ki striktir, ki fason ki nou pou adrese, la i en lot zafer. Parey Madanm Dodin in dir, sa komite i enn ki pe ede adrese, e mon krwar letan nou pe target nou bann zenn, i en group ki en pti pe vilnerab, i en group ki vilnerab. Nou pa kapab dir sa bann zanfan i pa bon, zot pe annan en tel kalite konportman. Be Madanm Jacques, si ou le, letan nou pe koz ankor respe avek responsabilite i de valer ki nou pe met lanfaz lo la pour sa lannen, nou reste lo kote bann zanfan. I annan bokou dimoun ki dir, si ozordi nou zanfan napa respe, napa responsabilite, nou petet vwar sa atraver rezilta legzanmen, ki enn mon kapab dir worse pour nou bann zanfan. I annan ki pe dir akoz Minister Ledikasyon, konman mon kapab dir konman sa paran, olye pran aksyon ek bann zanfan, zot plito target bann ansenyan, zot plito, si ou le, pe pran roter lo ansenyan olye pran roter lo paran ek zanfan. Ki ou annan pour dir lo la? Mon pou dir non. Me selman parey ou pe dir, kot rezilta, si ou le, performans zanfan i desann, e byensir i pou desann si par egzanp zanfan dan laklas i pa pe ekoute. Ansenyan pe delivre, ou pa pou benefisye avek sa nosyon, avek sa konpetans ki i anvi donn ou. E letan ki nou pe dir pour dir zanfan, si ou le, i annan bann konportman ki pa, Laissez-faire, nou kapab dir. Latitid laissez-faire. Ankor, nou pa pou dir zis bate, sispann zanfan, akoz ler ou pe sispann li la, i pe al deor li. E ler i al deor ankor, i annan lezot devlopman ankor ki pou kapab vin avek kote ki i ale. Souvandfwa sa paran pa la kot lakaz li, kote ki sa zanfan i ale. E nou, nou pou dir, si ou le, dan lekol, i deza annan sa ki nou apel, zanfan i annan sa code of conduct. nou dir. Sa Code of Conduct i sa liv, si ou le, ki annan bann prensip, bann gidans, guideline, ki donnen kot ki bann entervansyon ki ou kapab pran lo tel kalite konportman. E byensir, si sa i pa konsistan, i pa pe ganny ranforsi, i pa pe ganny enplimante dan son fason ki i devret ete, byensir nou pa pou war rezilta. Nou pa pou war rezilta. So nou pou dir pour dir i en lager ki pa fasil. I en lager ki pa fasil, me selman nou pa pou dir pour dir i enposib. Si ansenyan i pou zwe son rol aktiv, zanfan i zwe sa ki pour li, paran i zwe son rol, e dan nou kominote bann striktir tou i vin an plas, nou sipoze kapab war en diferans. Mon pou pran de trwa teks sa, Beryl, en. Mon annan dimoun ki dir Sesel, dimoun i travay dir, napa valer, me sa bann droger i annan plis valer akoz pei soutir zot vole e pa travay, zot pa ganny deal avek, okontrer zot ganny proteze. Alors, oli valer pour nou tou? E mon annan enn ki dir, eski zot pa krwar ki NCC in zwe en gran rol pour pa retir lareg dan lakour? La prezan i en lot fardo lo teachers, konmsi petet sanmenm sa ki pe fer annan soule sa mank bann valer dan nou bann zanfan an zeneral. Si pour dir parey lo kote bann voler, oubyen mon pou dir bann social ills, mon bann dimoun petet ki, parey nou dir, dan serten weaknesses dan zot konportman, parey nou pou, dan nou komite, nou annan dimoun ki reprezant prizon li menm, e i pa zis bann dimoun dan prizon petet ki'n kondannen pour en behavior ki pa bon, petet ki zot in ariv laba. Dan nou sosyete osi, i annan bann dimoun ki bezwen led. Mon pou dir bann dimoun ki bezwen led, akoz si en dimoun i vole, sa konportman ki pe fer ki pa bon. So, i pa'n vol depi gran li, petet depi pti in kapab in fer li. Parey nou dir, tousala i konmans dan lakour, si in vol 25 sou, ou pa'n dir li nanryen. Ler i vol 3000 roupi, i pou kondannen, petet in vol 3000 roupi dan en landrwa travay oubyen pour en dimoun, i pou kondannen. So, valer nou konmans byen boner, parey Miss ti dir taler, bann rules dan lakour ki nou annan. E ler zanfan i fer en keksoz ki mal, nou pa zis dir sa zanfan i pa bon, nou koriz li e nou dir li osi kwa ki bon pour li fer. So tou bann, petet lo kote drog li menm, oubyen lo kote vole ki pe arive dan pei, se bann dimoun, nou pa ziz zot, me bann dimoun ki mank zot serten, parey nou dir, sa bann prensip, sa bann valer, akoz valer se bann prensip, bann krwayans ki nou krwar ladan e ki nou met li an pratik. Par egzanp, valer respe. Si mon krwar dan respe, mon ganny enkilte ek valer respe depi pti, e mon azout li letan mon pe grandi, mon ranforsi li dan mon lavi. So mon pou respekte mon prop lekor, mon pou respe ou, mon respe Miss, mon respe tou lezot dimoun. So bann dimoun ki pe fer sa, i mank zot, i lack zot serten, parey nou dir, life skills. So nou bezwen ranforsi dan zot. Nou pa pou kondann zot, me nou bezwen ed zot. Si nou bezwen en sosyete kot nou tou nou viv an pe, nou tou nou viv dan larmoni, si toultan mon pe montre ledwa lo sa enn laba, e zis mon dir, me mon pa ed li, fodre nou tou nou vin ansanm. Paran, lasosyete, lakominote, lekol, ki petet dan 5 an nou a war nou dan en sosyete kot nou tou nou viv an pe, nou pe valoriz kanmarad. Me si toultan nou pe montre ledwa, nou dir pa fer sa, fer sa, me nou pa dir ki mannyer pour fer, pour ede, so la nou, petet mon pou dir, petet nou pou al en pti pe mal. Be Beryl, mon annan dimoun la ki dir li santi valer in fini, dan lakour ou tap ou zanfan en kou droten, ou kapab al dan kaso, ou al ankour akoz ou'n bat ou zanfan, ki ou fer alors? Lezanfan fer sa ki zot anvi. Sa i pa pou vin avek valer sa. Sa i vin lo kote disiplin. Disiplin li menm i en valer, me selman lo kote tape, petet en refleksyon, petet i annan dimoun pou dir, wi, lontan nou ti ganny bate pour pa fer en keksoz mal. Me selman konbyen nou ki'n soufer, konbyen zanfan, i annan bann adilt ki mon konnen, i annan en ta lafreyer dan zot. Menm konmela zot ankor per, konmsi pour fer en keksoz, akoz nou pa kapab per nou paran. I annan bokou menm adilt petet ki'n kree en lafreyer. Zot in kree sa lafreyer pour akoz zot paran. Me lenportan se montre li sa valer, sa keksoz ki sipoze fer. Ou pa kapab per li, selman ou pa kapab vin tro dalon osi. Wi, parey meton, bezwen en limit. Dan lakour, ou pe montre, ou montre respe pour ou paran, me selman petet lo semen, akoz ou per ou paran, ou montre li respe. Me selman letan in ariv dan semen ou zoure. So, i en wrong way, so nou pa kapab montre dimoun keksoz dan lafreyer. E nou annan, parey nou dir, nou annan limit, nou annan bann lareg, me selman servi bate li menm, parey nou pe dir, i en lot topik pour ou kapab debat lo la. Me selman mon konnen in anmenn bokou soufrans, in anmenn dibyen osi. Akoz ki bate in ganny, parey nou dir dan nou kiltir, in ganny arete akoz i annan bann zanfan ki'n vreman ganny, parey lo kote child protection, ki'n vreman ganny abize. So, ou pa kapab tap en zanfan, i koup pwenti son ledan. Ou pa kapab pran en zanfan tap dan miray. Ou pa kapab pran en zanfan parey, donn li en ros pour li tenir, anmar li ek en lakord, e menm dan bann ka kot Petet ou pa krwar zot ti merit tir en laliny ant labi avek koreksyon, akoz petet mon krwar sa ki nou'n al mal. Nou'n pran tou sa la, nou'n met en sel, nou'n dir labi, kan labi avek koreksyon, lafason ki ou pe koriz ou zanfan, i de keksoz diferan. Non. Akoz det ki mon tap ou, mon pe elve ou, par egzanp, ou pe tap en zanfan, mon pe montre li demen, pour li osi, pour al fer parey, swa dan son relasyon, pour bat son madanm. So, i annan bann, konmsi parler nou dir kekfwa en pti kalot, i oke, me demen i kapab vin en issue, kot i ale, i al fer vyolans avek en dimoun. So, nou pa pe montre li par agresivite. Nou konmans montre li par respe, kominike byen. E mwan osi, mwan mon kont zafer bate. Mon krwar tou dimoun ki travay avek zanfan, zenn, menm dan lakour, akoz det ki ou montre li, ou ava dir ou pe role model pour dir bate is okay. So, letan i pou grandi, i pou kontinyen, i pou al lager lekol, i pou kontinyen. E se sa ki nou war parfwa i annan vyolans domestik. Mon pa pou partaz menm lopinyon avek ou akoz mon sorti dan en fanmir kot mon ti ganny korize, nou tou nou ti ganny korize, nou tou nou reste men drwat, personn pa'n enkilke sa pour kontinyen, kontrer in lafason pour nou kapab menm vin sa dimoun drwat, e menm nou zanfan osi mon kapab dir vin drwat akoz letan ou annan, mon pa pou dir ou'n abize, me selman ou bezwen parfwa, akoz menm dan Labib i dir ou parfwa paran i bezwen pran son roten, ou pou bezwen pran en fason pour korize si ou anvi enkilke respe dan ou zanfan, akoz i annan zanfan parfwa ki pou teste ou, en fwa, de fwa, letan i war pour dir ou napa pouvwar pour koriz li, la en fason osi pour li get away avek. Petet Barbara, si mon pou kapab azoute lo la, i vre nou dir, i annan korize avek abize, parey Beryl in dir. Mwan konman en paran, lalwa i kapab menm en diferan si ou le lalwa, me selman konman en paran, mon guideline, mon prensip ki mwan mon anvi mete kot mon lakour, i kapab tre ferm, i kapab tre ferm parey nou pe dir, pa neseserman ki i annan bate. Akoz mon pou dir ou, kot mwan, ou pou annan ler pour, mon pou zis met en pti pe devan ou, lafason mwan osi mon annan kat zanfan, mon konmans fer zanfan tre, tre zenn, me selman ler mon dir ou, ler ou sorti lekol, i annan ler pour nou arive. E nou bezwen parey Beryl in dir, akoz ou bezwen ariv kot lakour tel ler? Ou annan ou pti bout travay dan lakour pour ou fer, ou annan ou homework pour ou fer, ou annan isi, laba pour ou fer, ou annan ou ler pour ou dormi. Sa i bann lareg. E si par egzanp, i arive kot zanfan i kas en pti pe sa bann lareg, mon bann zanfan toultan i dir, mon annan mwan en gran fi, in marye ozordi, i pou dir ou, mon annan mwan en bon manman, me selman manmi pa donn kredi. I pou dir ou li, pa donn kredi. Akoz nou pa donn kredi, mon bann zanfan i mon zanmi, wi, me selman nou annan nou limit kot la nou fer, la nou pa fer. E si ou pa fer, la la konsekans. I zis parey dan lekol, i parey, me selman i pa neseserman ki mon pou bat ou. Mon pinisyon i kapab sitan for. Ozordi ou'n ganny en sans, dizon, ou'n al get en volleyball, ou'n annan en ler pour ou rantre, ou pa'n vini, ou pa pe al ankor. Pour en bon peryod letan, ou pa pe al ankor. E zour ou al ankor, premye dimoun ki pou arive, manmi, mon'n arive tel boner. So ki nou pe dir, nou bezwen annan serten prensip ki ou pa pou bezwen arive bat li. Akoz already sa zanfan i konnen, sa bann entervansyon ki ou pe pran la, i osi sever. E ler nou pe dir entervansyon, fodre tou dimoun dan lakour i koz menm langaz. Pa kot manman i dir, si ou pa met sa boutey laba, Demen ou anvi en keksoz, mwan osi mon pa pou donn ou, akoz la ou pa pe fer. Papa li vini dir, non, ou kapab kit lanmenm. Frer osi li, i vini kit pour li, la i ale. So nou bezwen, parey nou pe dir taler, tou dimoun i koz menm langaz. Nou pa bezwen zis, pour mwan, si in ariv en staz kot nou bezwen bate, savedir nou bann entervansyon ki nou'n mete i pa'n marse, nou pa'n reenforsi, nou pa'n travay lo la. E zisteman, mon dir, mon dir li, bonzour zot tou. Mon krwar si gouvernman pa ti aras paran son kote Moris, nou bann zanfan ti pou drwat akoz zanfan lontan pa ti konport zot parey bann zanfan de nos jours. So, you see, sa deba, sa deba bate i kontinyen, kontinyen monte. Wi. Selman, pour mwan dir, Barbara, lontan, nou pa pou dir konmsi tou zanfan ti bon. Akoz la, sosyete parey dan social media. Dan lontan, mon rapel, ti annan bann zour, kekfwa dan Vandredi, ti bann zour lager, mon rapel, bann letan pase. Kekfwa ou dir Vandredi, bann zour, lakot bann manrmay ti al lager lo semen. Ti napa personn pour filme. Mon krwar bann adilt, bann trwazyenm az, reget en pti pe dan lepase. Mon pa pe zize, me regarde si zot pa ti fer keksoz ki mal. Me selman lontan ti annan en kominote ki, parey nou dir, ti angaze. Wi. Si nou war Beryl dan semen petet pe vol en keksoz, mon paran pou'n konnen. Se sa parey taler misye dir, i pran en vilaz antye pour nou kapab ed lezot pour fer en diferans, en sanzman dan zot. So, ozordi se nou annan social media, nou filme, se sa ki mon pe dir. Olye konmsi i vre nou pe war bann keksoz, me nou tou, annou dir ki mon kapab fer pour mon fer en diferans. Parey misye dir taler, mon filme, mon bat lanmen, mon ranforsi pour lager, nou fer group vin pli gro. Nou, nou pe dir zot non, i bezwen annan enn parmi ki dir stop, retire, walk away. So nou instill dan bann zenn bann valer pour zot kapab fer sa. Konmsi nou pa anvi war bann keksoz. Akoz parey bullying, letan nou regarde, i annan manrmay ki soufer en kantite, i annan manrmay ki anvi touy lekor. So, i annan en kantite keksoz ki bann zenn pe pas atraver, bann soufrans, ki nou, nou bezwen dir, be, annou pa dir, be sa enn pa pe fer, paran pa pe fer, lot pa pe fer. Kanmenm, enn i konmans fer li tousel, me i annan en diferans ki pou arive. Beryl, prezan letan nou parl lo sa kat valer, i pou pandan sa lannen antye, ki mannyer zot pou partaz li, oubyen met lanfaz lo sa kat valer? OK. Parey pour sa lannen, nou annan valer respe, patriyotik, parey la, nou pe valoriz valer patriyotik, Avril, Me, Zen, apre i vin responsabilite, apre i vin konpasyon. Sa kat valer li menm i ganny swazir par bann zenn, bann trwazyenm az. Lannen pase, nou'n fer bann diskisyon, bann sesyon, bann vizit kot lakour, nou'n demann bann dimoun. E se sa bann valer ki zot, sorry, ki zot in dir nou mete pour sa lannen li menm, kot nou pe, parey nou dir, nou pe al enplimant li. Nou annan en komite, parey ki mon ti nonmen taler, e sa komite li menm nou'n meet sa lannen, e nou'n diskit en pti pe, nou'n evalye en pti pe kwa ki nou'n fer, e nou pe al fer action plan. Nou pe travay lo nou action plan, i annan ki'n fini fer. Prezan sakenn de nou, nou pou enplimant sa ki nou'n mete dan nou action plan. Par egzanp, lo kote SBC, nou'n konmans vini, i annan bann dimoun ki'n vin donn bann interview lo kisisa sa bann valer. Lo kote ledikasyon, Miss Marina in deza enplimant pour li, in konmanse, in fer son action plan. Lo kote CEPS, care, konmsi tou dir spirityalite. Par egzanp, bann pret, i pa zis per Katolik, dan Dimans, letan zot prese, zot pou pran en pti pe lo kote valer respe, zot pou koz en pti pe la parey lo kote ki mannyer nou vin en dimoun ki en sitwayen ki patriyotik, responsab e osi annan sa konpasyon li menm. Me en valer parey la patriyotik, i pa debout tousel, napa en valer ki debout tousel. Dan patriyotik, i annan valer tolerans, i annan respe, i annan lanmour. So nou tou sa lezot valer ki vin avek sak sa bann valer li menm. Be Miss Marina, ou lo action plan, ki mannyer ou pou al enkilke sa valer respe, responsabilite patriyotik e konpasyon parmi bann zanfan? Parey mon dir, lefet ki nou dan en lemonn, dan en lanvironnman, si ou le, en klima difisil la, wi, pour vreman la nou kapab dir koriz bann pye dibwa ki'n pous tord, i annan ki byensir lo bon semen. Ki mannyer ou pou pe mazinen al petet se redrese en pti pe, sirtou mon krwar responsabilite, lefet ki nou pe vwar bann rezilta, bon, sa i konmdir koze fatig mwan, sa bann rezilta lekol, i fer ou per, ki mannyer ou fer zanfan konpran pour dir ou letid i pli enportan, apre lezot i vin apre, ki mannyer pou marse la? Barbara, mon kontan ou'n dir pour dir, partou. Letan nou pe dir annan problenm konportman, i en pti group, i en pti group, i pa mazorite nou bann zenn ki annan bann konportman petet ki nou kapab dir pa akseptab dan lasosyete. So, lo kote Minister Ledikasyon, parey nou'n dir, deza dan lekol, i deza annan bokou striktir ki promouvwar sa bann valer. Par egzanp, dan bann progranm PSE e lezot progranm ki ankor annan dan lekol. Me selman lefet ki Minister Ledikasyon i en manm lo sa komite, nou vwar li i en loportinite kot nou pou konplemant en pti pe kanmarad, nou pe konplemant en pti pe kwa ki li son vizyon, si ou le, e nou osi nou vizyon ki nou annan, nou kapab konplemante par, si ou le, ranforsi serten progranm. So, parey in dir, nou'n zwenn, nou'n evalye, e nou lo kote Minister Ledikasyon, nou'n vwar pour dir nou kapab osi, si ou le, strengthen, ranforsi en pti pe sa ki deza an plas. So, personnelman ki mon'n fer, mon'n travay lo en pti plan daksyon, kot nou pe target lekol depi lakres ziska kot bann pos segonder. E deza nou'n konmans, si ou le, nou plan in ganny aprouve par nou PS, deza nou'n soumet avek nou komite, kot nou'n deza anvoy dan tou bann lekol segonder ek bann sant profesyonnel, ensi ki SALS, kot zot osi zot kapab enplimante. Dan sa plan daksyon, nou pe target bann aktivite, par egzanp, bann refleksyon, fer zanfan reflesir en pti pe dan zot bann assembly, dan zot leson, dan zot bann progranm, anmenn serten refleksyon lo sa bann tenm, deba, quiz, fer zanfan partaz en pti pe zot temwannyaz, si ou le, konpetisyon slogan pour ranforsi en pti pe sa bann valer e bann aktivite, si ou le, ki nou pe mazinen ki ler tou sa bann diferan lekol dan zot group respektif, lenstitisyon respektif, zot in, si ou le, annan serten, anmenn serten progranm, serten aktivite kot nou kapab fini avek en legzibisyon. Zot kapab anmenn bann guest speaker dan zot la, par egzanp, bann teachers ki pe teach serten sa bann valer. Si nou santi nou menm nou napa ase bagaz, nou kapab rod nou bann partner, nou bann guest speaker ki nou idantifye pour dir kapab vini, vin kot lekol, fer en pti sesyon, anfen avek bi pour nou kapab war en pti. Be dizon, mon al dan lekol la, avek ou, Miss Marina, mon zwenn en group zanfan, mon demann zot, ki se sa respe? Ki sa responsabilite, ou krwar zot pou konnen ki se sa vreman, zot pou kapab eksplik mwan? Barbara, i parey mon, nou pou go back, nou pou dir, i pou depan si son zanfan, son paran in asiz ek li, in eksplik li ki se sa respe, akoz ou bezwen respe, ki konsekans si ou pa respe. E si lekol osi tou, nou'n fer li konpran pour dir ou bezwen respe, akoz ki ou bezwen respe. Ki konsekans? Par egzanp, si en zanfan i pa respe, parey nou'n dir, taler nou'n donn sa legzanp, i napa respe pour son lekor, lezot dimoun pa pou respe li. Ou'n fer resorti en referans tre enportan kot sa video. Sa zanfan nou pou dir pa konnen ki savedir respe. Akoz si ou konnen ki savedir respe, ou pa pou kapab al ekspoz ou lekor dan en landrwa piblik atraver en aksyon ki pa akseptab. E ou pa pe kapab fer sa dimoun konpran pour dir i bezwen respe ou. Akoz si ou ti konnen ki savedir respe, ou ti pou war lenportans respe, ou ti pou dir li, be non, ou bezwen respe mwan, si ou kontan mwan, ou bezwen respe mwan. Akoz parey in dir, i vin ek lanmour tousala, i vin ek lezot valer ki vin avek. So nou pou dir, i kapab wi, i kapab non. Wi, se ki mannyer nou'n anmenn sa a nou zanfan. OK, la nou pe dir nou kominote, paran, lekol, tou ansanm depi pti. Akoz souvandfwa nou pou dir, a, sa zanfan i dan segonder, nou bezwen al sa. Non, i annan serten keksoz ki ou bezwen konmans avek pti pti. Sa zanfan i pe konmans pran keksoz ki pa pour li, pe mank respe pour keksoz son kanmarad, ou fer li konpran, non, sa i pa pour ou. En zanfan i pa pe responsab anver son letid pour li kapab ogmant son performans, nou bezwen fer li konpran byen boner akoz ou bezwen aprann, akoz ou bezwen serten target, akoz ou bezwen elev ou pwen dan sak size. I pou annan, parey nou dir, pou annan en lenpak dan ou swa, pour al swazir ou progranm letid a lavenir, i pou annan en swa dan ou vizyon. Ler nou zanfan i vin lekol, i bezwen annan en vizyon. Nou pa pe vin lekol zis akoz nou vin lekol. Nou pe vin lekol, zanfan i bezwen konpran pour dir, mon pe vin lekol pour mon prepar mwan pour mon lavenir. E i mon responsabilite pour mon kapab fer sir mon pe vin benefisye otan ki posib sa bann knowledge ki pe ganny donnen pour mon kapab demen vann mon bann nosyon, vann mon bann konpetans, letan mon pou zwenn dan lemonn travay, e pour mwan osi benefisye avek en bon metye, en metye desan demen. Akoz sa ki mwan mon'n obzerve, mon annan en kontak direk avek bokou paran mwan. Ler bann paran pe al, ki dan S3, ki zot zanfan pe al dan S4, mon zwenn ek tou sa bann paran. E en keksoz ki mon toultan dir zot, annou regard en pti pe ki nou rol konman paran dan ledikasyon nou zanfan. Nou pa kapab zis vini dir la nou zanfan i al lekol, in fini la. I nepli pour nou, i ankor pour ou, akoz ou bezwen anmenn sipor. Lekol osi tou, i bezwen ankadre dan son fason ki i sipoze pe ankadre pour nivo zanfan i monte. I bezwen, parey nou dir, anmenn tou bann sa lanvironnman ki konvenab, si ou le. E zanfan, toultan mon dir, paran i pou zwe son bout, lekol i pou zwe son bout, ansenyan i zwe son bout, si ou le, me i annan en gran bout ki ou bezwen pran. E byensir, i bezwen sipor pour li kapab, si ou le, benefisye, striktir deza an plas. So nou pou dir sa bout responsabilite zanfan i bezwen konpran, akoz letan i ariv dan S5 la, la ki zot konpran pour dir, a be la mon pe al pos segonder, la mon bezwen serye. Non, ou progranm pour ou ganny ou IGCSE, pour ou ganny ou pos segonder, pour ou ganny ou SALS, i lafason ou latitid, ou responsabilite anver ou letid depi byen zenn. Ki mannyer ou'n respe ou ansenyan, ki mannyer ou'n respe ou letid, ki mannyer ou'n montre lenportans ki kote ki mon priyorite i ete. OK? I annan staz dan lavi, nou zanfan i bezwen konpran, i annan bann staz dan lavi. Pa konmans taye, ou pa ankor konmans mars kat pat. Pran li kat pat. Pran li faz par faz. I annan letan pour tou keksoz dan lavi. I annan letan pour tou. Ou pa kapab pe vin lekol, ou pe krwar pour dir i en landrwa kot ou pou vin demontre bann konportman ki pa zoli, ou pou vin fimen, ou pou anmenn lalkol, ou pou tap ou kanmarad, ou lot. Be ki ou primordyal letan ou pe vin lekol? Ou pe vin lekol pour ou kapab ganny bann nosyon, bann skills, bann valer, bann latitid ki pou ed ou dan ou lavi toulezour, ki pou ed ou kot ou lakour, ki pou ed ou dan sosyete, e sa ki pli enportan ankor, i pe prepar ou pour lemonn adilt, i pe prepar ou pour lavenir konman en travayer. Sa i enportan ki nou zanfan i bezwen konpran sa. Mon krwar zot pa konpran sa, zot krwar nou kapab vin en adilt kan nou ankor en zanfan, nou kapab pe fer keksoz ki adilt pe fer, be ler pou vin adilt, ki nou pou fer? Beryl, mon annan en dimoun la ki'n text mwan, i dir petet li santi sa bout koreksyon, bann dimoun ki, par egzanp, si oule fer, si oule enplimant bann proze enportan, zot pa oule tann, tande sa, tann koze lo sa zafer koreksyon. I dir mwan, eski, si ou vreman krwar ki ou kapab montre valer moral en droger oubyen en voler dan plas pini li, i dir, dapre sa dimoun, i krwar ki nanryen pa pou sanze, e sel solisyon se pinisyon. Konmela ou vole, si ou servi drog, ou pa kondannen, me ou ganny met lo progranm metadone. E i pe demande si sanmenm sa ki nou pe fer dimoun aprann valer, petet sa ou kapab dir lopinyon sa dimoun. E i annan en lot ki dir kanmenm nou pou koz lo en ta valer, i annan kantite paran zot menm ki napa sa bann valer dan zot pour kapab pas ek zot zanfan, ki dir sa i vreman fer lapenn. Byensir, letan mon pe gete, Beryl, sa bann valer ki nou pe koz lo la, respe sirtou, responsabilite, patriyotik e konpasyon, i, si oule, bann keksoz ase difisil pour nou al enkilke. OK, lo adilt nou kapab sey fer en pti pe, me lo zanfan i en pti pe difisil, malgre ki nou dir tou i konmans ek zanfan, i annan bokou defi devan zot. Ki mannyer, si oule, alafen lannen nou pou mezir sikse nou progranm, eski zot annan en plan lo la ki pour nou terminen? Wi, si pour komant en pti gin lo la, parey, lo kote, toultan parey, en zanfan ler i ne parey, meton, si mon, sorry, put mwan sa, parey, i pure li, son paz i blan. So, i en pti baba li, nou ki montre li tou keksoz. So, si en paran, lo sa i prezant en zanfan, nou print tou bann keksoz, petet mal elve, petet en zanfan, petet nou pa bon lo la, bann keksoz ki parey nou dir ki dekrir negativman en zanfan. En failure, napa konfidans. I annan paran ki print sa. Par kont, i annan paran ki print respe, disiplin, konfidans, lanmour. Akoz sa zanfan i ganny mould depi pti. Me si depi pti paran i met parey agresivite, lakoler, e sa zanfan i grandi, nou journey of life, i vin infancy, childhood, adolescent, e sa pa'n ganny korize. Ou pa'n ed li, sa bann print karakter ki move oubyen bon, i kontinyen la dan sa zanfan. So, parey mon pou dir, si en dimoun, konmsi parey la nou pe get parey bann droge, oubyen bann voler, zot imen zot. Me zot en imen, me sa ki zot pe fer ki pa byen. Sa ki zot pe fer ki pa byen. Prezan nou bezwen ed zot pour kas sa pattern. E sa, i pa en travay ozordi pour li sanze demen. I annan kantite lentervansyon, be it spirityalite, be it counselling. Me i depan lo sa dimoun li menm pour pran sa responsabilite, pour acknowledge, pour dir, wi, mon annan sa problenm, e mon pou sanze. So nou bezwen konmsi strengthen li, ed li, empower li. Me si nou pe dir, paran dan lakour i kontinyen dir, be ou droge, ou malelve, sorti devan mon laport, lasosyete, dan semen. Lannen pase nou'n al dan semen, nou ti fer Spreading Love Day, nou ti fer letour deryer kot St Clair, nou'n mars dan semen, bann dimoun ki pe fouye dan bin. Nou'n reisi ganny en bon nonm group zenn. Nou pa'n fer bokou travay nou. Zis nou'n valoriz zot, nou'n praise zot, nou'n dir zot pour dir i annan keksoz ki bon dan zot. I annan bann zenn in sorti ladan, zot pe travay. I annan ki kapab vin devan, petet en zour la, mon pa pe rakont zistwar, pour dir wi, nou'n sorti, wi, nou'n sanze. So, i demann, se en pti push. Be ler dimoun in tonbe, in donn li lanmen pour sa, be si mon kontinyen pous li laba, i fini, apre parey nou dir, i kapab mor tou. So, taler parey nou dir, sorry, lo kote valer nou ogmant konesans, parey an Angle nou dir, nou increase the knowledge. Apre, nou ranforsi pratik, aksyon. So, mon'n eksplik ou ki savedir respe. Prezan, mon ed ou ki mannyer pour met an pratik respe. Dir bonzour, mersi, eskize, respekte, tou valer i konmans ek nou menm. So, nou ed zot, nou montre zot the knowledge, anmenmtan nou ed zot ki mannyer pour met an pratik sa valer. So, nou pe target bokou paran pour zot kapab instill dan bann zanfan. OK, mon pou dir Madanm Beryl Dodin e Marina Jacques, mersi pour avek nou ozordi bomaten dan topik konversasyon. Mon krwar i annan en gro deba ozordi bomaten par bann dimoun ki pe swiv, byensir, sirtou lo sa bann valer. Alor, se montre pour dir travay pa pou fasil. Pa fasil, me selman pa enposib. Pa enposib. Wi, wi. Nou ti ava kontan war nou bann zanfan, konmdir koze, pe shine Sesel. Non, nou annan bann dimoun ki konpetan, nou annan dimoun ki kapab fer, nou annan zanfan ki kapab vin bann zanfan byen konpetan dan Sesel, me zot bezwen sa pti push ek sa sipor. Wi, wi. E les mon termin lo sa not, le de madanm. I annan en dimoun ki'n text mwan, i dir, "There is only one solution. Repent and confess our sins to Jesus as we are living in the last days, or the Ten Commandments and our family will be saved." Mon krwar i, mon krwar i tre bon. Yeah, zoli not pour nou termin nou la ozordi bomaten. Se lanmour li menm dan tou sa la. Egzakteman. Alor, mersi bokou e pas en bon lazournen osi, ki en bon lafet Pak, e nou konnen dan Semenn Sent, kontinyen partaz lanmour e konpasyon, Beryl, respe, responsabilite avek tou bann dimoun ki nou kapab dir dan bezwen an se moman. OK. Mersi, ou osi parey, pareyman pour tou nou bann oditer ki'n la lekout. Mersi. Mersi. OK, alor, dan lakour, nou'n termin nou topik konversasyon pour ozordi, kot nou'n koz lo bann valer ki pou ganny aborde sa lannen, sa i respe, patriyotik, responsabilite e konpasyon.